Inteng. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Ay, naimbangal daw mo, Maray. Naa, alas 12 ititengga ti aldaw ag suysuyab ka. Ay, baka turturo nga raw. Napuyata nak idirabi ay. Nagpigsa ti pa nag-video kita di ta kaaruba mi idirabi ay. Apa di mo na nga. Nang kumaray, ay talaga anapigsa. Kahit saan ka napuyatan? San mo't? Mayat mo't latta ti turog ka. Naa, may kamanon nga aldaw ngag-video kita. Birthday ka no nga may enjay barkada ni Kuaraw. Ay, awan baby ang kaw no adag birthday. Panunutin damot ati maperhuiso akaaruba da. Makaungat kan samot tan maray. Ay talaga makaungat ak maray. Imbag kumama no napipintas ti boses da. Ha? Nagsaki mo nga raw itilapayag. Relax laeng, maray. Maminsan pa'y adisturbon dati turog mi kin ni badong ka. Ha? Mapan ko ida ireklamaw kin ni kapitan. Gumatang ka nga rodaw, tapno saan ka asuyab dito tersinak. Apay, dakes ayatag suyab ditoy. Ay na, dakes. No, nagdakkel ti pa nagsuyab mo. Nga uray mo la ipakita ti abot day taagong mau. Imbagel daw mau na natuyang. Saan anaimbag tal daw ko si Kakwaraw? Jesus, makaungungit kamatay. Barkadam gayam day tag-birthday akaaruba may. Wang na natuyang. Nag-birthday kat nag-video ki kamay. May kaduan arabi nga street kami ngagkakanta. Duamatan nga street arabi asan kami anak aturturog kini tatam abadong. Di umay kayo umat ngamin makivideo kay. At dapay kanuin ton rabi ay. Kastati ko na di barkadak. Makalawas ama silibraran ti birthday na. Makalawas? Kaya't mo asawan. Makalawas kamay asaan ang makaturog itinasaya akin ni Badungkaw. Umay kayo ngamin makikansyawn. Ay sana mabalin data. Naskan ngay sardang mo timang disturbo iti padayo at tao. Bagam iti data barkadam nga birthday. Kat nagaduti sa gana na. At da ka nga iga daw. Pansay. Ayawan bibiyang kaw no adot isagana na. Ha? Basta isardang yung tagbivideo kay peryaw. Sika lang mati agong ungat akasta. Una, tadyak kaya ti madisturbo ti turong na. Niyanggal kong tubay. Katsan mo't nga reklamaw. Oray ni antimbana ang. Nakaragrag tubay no mangmangag na ti pa nagbivideo kami. Jak mamatay. Kano permi ang nagsakit tilapayag ko no dengdenggang. Angkal! Aw! Mangmangan kayo gaya, main. Ay, uwan ko raw. Umay kamitin amangan. Agtugaw kan di taabay ni Uncle Mau. Ay, kung ano agluto pa'y laing ni Antibanang. Apay nga agluto akpay laeng kat nagaduday to si daon nga inteday tabarkadam nga ag-birthday. Ay, mayat day ta barkadam nga ag-birthday. Tainal daw nga mangtad iti sida. Naragsak ang kail at damot ka aruba nga gungungay. Sino day ta kaaruba? Posible may. No, at dapay lag reklamaw. Minanatuyang nga, permiti unget na itay nagsabat kami. Agreklamo pa'y kanaon. Taapay ang makaungay. Apay, saan da aya mairanranod amay ikan iti sidaen? Kasta siguro Kunak ngarod nga umay damot makivideo kay kinitata ba daw? Ay, umay kakidimanganin ko raw. Di mo panunutin dagita nga agreklamo at tao. Wen. Denggam kit di, jay pa nagkanta ni Uncle mo inton rabi Kuarog. Maray, nanggag mo jay kinansyon ni Inteng idirabi di ta video kyan. Ay, napan nag-video kay? Wen, Maray. Ay, sinulo na jay microphone. Ay, isugayam ay medyo nagtuleng ak Ha? Nagtuleng ka? Kunam?
Natitilingak sa ije pa nagkansyon ni Kapitan. Medyo silangkaut. Nauyaw ka mo't marikwanag. Ngem, mayat. Uray man pa'y kay di rinabing agkansyon ni Kapitan. Ay, kunak man. Basta adda umay da ipadigo asidaan, no problem. Kayat mo asawan. Ik-ikanda ka iti sidaan. Ay na, pansit pa'y amaray. Mayat titimpla di pansit. Ado pa'y ti karnina. Ken, jay salad da. Ado ti ingredients na, maray. Naramanak amin na gita maray. Amok ti ramanda. Ay, ni Marituyang matday ta sumungad. Marituyang, umay kamutin at ag-istorya tayaw. Well, tanangag ko, ti pag-istoryaan nyo. Ha? Ay, istoryaan mi manday ta kaaruba yaw anag birthday. Dayta barkada ni Kwarog. Hindi nga min kalman, inikanda kami iti nasarangsang alitsyon. Naramanak dayta maray. Adamutin pasurot na apansit kan spaghetti. Uray siyak mo't, inikandamot ka't kat ay na. Na, apay ang nagbanikas kamutan iti sangwanan me, Marituyang. Kan, nay, nagmisuot ka pa'y. Kayat naasawan ang makaung-ungata. Makaungat ka kada kami? Awan basol mikon kamaray. Agis istorya kami laang mo't. Isumulagayam asaan ko amang nga agreklamo kayo di ta kaaruba arin na biing agbidbidyo kay. Taik ikanda kayo kayam itimakan. Ha? Katpudno mat, ikikanda kami. Alangan mo't nga agreklamo kami pa'y laang. Ay, apay Marituyang, saan da kayo nga ikikan? Kat kaaruba da kayo mat idaamis mo? Saan? Tasaan kami agbibisain? Na, Oray pa'y mangtad da. Saan mi nga awatan? Kat ituloy mi ti agreklamaw. Tapno isardengdan ti panagvid-video kita. Ay sos, awanan ano kasta timangtad iti sidaan kada kamay. kan saanan ang makapagkansyon ni Inteng? Sapay pag-aayat na ti kumansyon. Oh, tatabataw. Masaya ta si katinang ilok at tuwiri daw yaw. Tapay. Umay ko itid da ito ikan ka. Imbagla si dain nyo kininana tuyang. Ay na, kasla na imas ah. Papaitid yung barkadak ng birthday. Hamom ka diti agbasa, kwarab. Amok matbasait. No kasta, basaam da ito'y nakasurat, ito'y ridaw may. Ha? Jak nadlaw da ito yung nakasurat ah. Iso nga road, kit basaam ah. Bawal timangtad itimakan. Nawatan, Saan nyo akayat timay ka ni timakan? nalawag mo't ang nakasurat dita. Ituloy mo, abasahin. Ay, unan niya. Dapay gayam tuloy na. Nang runa, bawal timangted iti sidaan. Ha? Bawal timangted iti sidaan? Nalawag mo't ang nabasam dita. Nawatan mo't siguraw. Iso nga, ibagam ka na kita agvi-video okay, nga isardeng dan, tamakarang ringay. Kat no makibid-video kiniangkal ka. Iso nga raw, di nagkansyon idirabe ay nga oray lasim makiti ulaw. Unay mo ta si makiti ulo maun, tataba daw. Dahito iti ibagaking kakwarog ah. Saan kami amal-alay iti pasuksaw? Saan mo ta pasuksok day tayo? Sidaan day tayo eh. Ay, iso mo lang nga isaw. Isardeng yon, tagvi-video okay. Tano saan? Agreklamo kamay, kinituyang ka. Agpada kayo mat kininana tuyang anas mga agreklama. Kano saan nadanggan ni pare inting tireklamo may? Iyo man may, iti kangatwan a pangukuman. Nasabat mo ni Kwaraw. San mo, apay? Naggapo ka dito'y balay. Tanya ti umay na aramiden dito'y balay. Umay mangmangtay diti sidain. Apay, di na mabasa day ta nakapaskil di ta ridaw. Impabasa nga raw. Kay, Jak inawat di umay na ititay. Hanya lao na iti panagkungkunana ka data. ang badaw, inawat mo lata ko man. Tandaan nam tuyang, asaan ta nga agbibising. Anya nga iti sidaan da ita. Ay, awan na. Ay,
Awan, mutin mailibas ko abong at ipapaya kas kada ugkot ti kamute. Tanalaylay da mo aminin ang mulmula. Daytoy ka tinakaro apodot ti panaway, iti makagapaw. Ang saan arason day tatuyang? Tamno awaten ta, ti nyaman nga iti da. Kahit anusan tangarod at agsida iti tangad kan talyaw. Ay, wala. Saan ta nga agbibisain kung nangarod king ka? Kasaritam day tabarkadam ko raw. Huston ti pa nagbid-video okay. Kat ustumot at talagan. Nakakantak mo tayo. Unang kail, nakakantak to pa yan. Ken manungal daw at tuloy-tuloy ti pa nagkankanta. Kani, agreklamo ni pari ba daw ni Marituyang? Talagang isardeng danang kail. Saan mo na masapol nga ibagaday ta? Ko raw, aday bagakan ka. Anya day ta ang kail? Masidig ka dito ya. Aw, ibaga mo ng kail. Ibagam, mangipadigo dalat tayo dito balay. Kunak nuan niya ti ibagam, day talaga ayam. Di dalat tayo lip-lipatan aparamanan to'y numutoy biyang. Apay, masapol nga isikrito mga ibagaday ta ang kail. Mangag ni Antim nga ron. Amumat ni Antim ha. Makapaikawa mo't lang nga rod nga awan mo lang timang mangag nga agbid-video kay itirabe kapitan. Apay maikawa kakagawat ka, bawal nga rod ti ag-video kay tirabi. Kat mayat mo't kit di nga ano san adenggan dagiti silang abuses. Kaslam mo ila ko na asilang tibusis ko na. Apay, saan mo amadlaw, kapitan? Tian niya? Di nagkanta ka, nagtataguob dagiti asaw. Aguli makamamit. Naangaw ka mo ila unay. Marikwanang. Ay saan nga ang angaw dayjay, kapitan? Ay, madamag kulang maray. No ada pa'y lakadi reklamo da Marituya ken pari ba daw? Awan metan timang mangagaw, kapitan. Apay ko mga agreklamo da, kat awan meten agbidbidyo kay tirabe Ay, sabagay matkit ya. Anya pa'y lang ti makunada. Si Mardeng meten anaming pinsan, ti panagbidbidyo kay di takaro ba da? Lunes, nang tayo'y magkakilala. Mare, sa dino ti papanam? Di tabalay da Marituyang maray. Mapan ko man anawaen, tanay. Diribukan na tayo matan. Ay, sige man, Mare. Ay, uray siya, mapanak ko maditabalay da kay. Imbaon nak nga men ni kapitan. Ala, mapan ka nga rudan, Mare. Kasaritan laang met itinasaya. Tapno saan nga agsakit, tinakam na. Alan, mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Agkan-kansyonak lang, mangre-rebok ko naman. Saan mo't akas tati imbagak, maray? Kunak, nasakit iti lapayag, ti panagkansyon mau. Italaang mo't ako mansyonak, tanakabulodak iti video kay lapdandak pa. Ay, kat di mo nga rutpigsaan, Kan maysa, ada birthday aya. Apay, masapul ayang nga dag birthday. Damdamagak nga rod, maray. Tano ada ag birthday, ay naskan apadigwan na kami amin nakakaarubam. Siya, ni Kapitan, ni Maribanang, ni Kuwaro. Ay, taon! Ah, Nagadu kayon ngay. Wan, pakapsutak taon, tanilaangan badung ko ti makangag. wala maray. Isulaangan at irengrengam. Saan na kami nga iramraman? Maray. Anya day ta nakasurat di tari daw yaw. Dayta? Umaw awat kamin iti ipadiguyo amakan ken si daan. Pudo ka di day tamaray. Awan kayam si taon. Saan mi akayat iday, ngam sa balitan. Umawawat kamay, uray donasyon, mabalinlata. Kaya't naasawan, amo yon ti makikaruba. Nasaya at matukasta. Mala,
kumansyon ka laang, ngam, di mo pigsaan. Kan, amumutan abawal ti agbidyo, kini ti barangay, no limabas ti alas 10 iti rabi ay. Wen, amok day ta, maray! Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Partakan mo't ati ang pataray ko araw. Nakabunbuntog mo't lao na yan. Dahito yan ti kapartakan na taray na tatabadaw. Ay, dyan ko man nagluglugan. Unay kiti babawi ko na ya. Apay ay nga apura ka makaaway. Barbaro nga ron tayo ito chinilas ka. Kagatgatan ko naman. Kay, dahito tirasam nga agapura ka. Ay, wala. Ipasikat ka kanya Uncle Mau. Ha? Iso nga ibabana kanya barangay hall. Darasay, tatapay ichay. Nay. Hape si Mardeng. Ha? Sangat nga main. San nakabaalan ti sumangat to'y tricycle ka? Ay, unay mo daytan ko araw. Nagmalasay. No kaya't mo ti makadano ni di barangay Huladagaws. Agidurun ka. Kanya, siyak pa alalakayan ti pagidurunan. Kahit pagluganan tangarod ngay. Ay, sa pa isang atan. Ay, napirdi man ay ti aldaw kan. Sakto agluglugan ay napulos dito tricycle mo, kwarag. Karag-karag lang aruday. Aglatlati ba? Saan kan nga ngay tatabadaw? Naitulod ka matan dito'y barangay hall. Ay, jak kayatin na makita na ita tricycle mo. Iso nga ipanaw mo, dito isang wanan. Nay, Unay mutain. apay aya, pari badong. Ay, Ah. nasaya, tay may kamaray. Kasano mga may? Umay ko lang kung may pasikat, dahil baro at sinilas ka. Ang nagidurunak pa, iti karag-karag at tricycle. Ay, unay kalakit din. Aya, pari badong. Saan ka kadiunay nga agong unget? Talumaan ka. Ay, unay kamitin, Mary. Ay, Aw, panawan kayo na. Na, ay kat umunag ka pari badong. Taumay mo ipakita kan ni Inteng, day ta ipaspasikat mo at tsinelas mo. ay, uwan maray. Nangina da ito at sinilas kay. Anay ko pare, banda-banda ka mati saka kun. Taksakit mo ta. Ipasikat ko nga rin ito sinilas ko, pare. Ay, amok abaro da ita. Hindi mo masapol apaddakan at fit ko. Di mo mo ilang amin damagin at nusag mamanuti pananggatan ko, pare. Wait a minute ah. Agpampanunutak nga ron iti damagak. Nangina da ito, pare. Amam naman aw. Nangina ko na nga ron din. 2,000, pare. Toki, naginambitan. Chinilas only. Ay, kito na. At nga minlandok na ijaunay, pare. Ay, nanginalata ure adalandok na. Ken lalat nga men, pare. Nanginalata. Amon, pare. Siyak lang, ti adda kastoy at sinilas na dito barangay hall. Sino mga men nga ti makabail agumatang, iti kastat kangina at chinilas dito kabildatan. Iso nga ron nga paspasikat ko, pare. Di mo badda-baddakan at tisakak. Ipasikat ko nga ron. Ay, uston. Na, Namin ano abinandakam tisakak. Masobram ti agpasikat paray. Agawid kan, tagur-uray ni Marituyang. Anya nga taayang nga oras nga agawid ni Badungkaw. Apay, napanan na aya. Napan ijay ilay, mapan gumatang itinaimas asidaan may. Aya, isumat lagay, amasan ka nga imutang iti sardinas. Karni mo lata, amaray. Ay, nasayat mo't ano kasta? Maray, ninsamot badong mo dayjay magmagna. Ayuwag, isungag paisaw. Agawid samot tan. Nay, agturungan iti balayaw. Na, apay ngay nga awan mo't igum na nakasupot a ginatang na karnay. Huwag nga rod, maray. Ima-ima mo't. Na, nangibulsaan na ngay nga tadya ginatang na karnay. Awan siguro ginatang na. Mabalin ayamot nga ibulsa na. Mala, agawid man laangan maray, tay nakdamagang. Naaguray ka. Apay ngay data chinilas mo, maray. Ay, una yawn. Na, apay ayamaray. Abot mo't day tamukod dan.
Sapay duwa nga rod mo at chinilas ti about. Tila madlaw mo mo. Na, adan sapay galot na nga alambre di maysa. Awan nga rod may gatang. Kasano ngay numagna ka? Ay ka magnaaklata. Mapanak man lang. Unay katibaakan aya, tanauyaw. Ay, saan ka nga uyawon, Maray? Ibagbagakla ang tipudnaw. Ayan tay karni aginatang ma. Nay, hadayamot imbaga kagumatang iti karnay. Naa, kunak man numapan ka gumatang iti karni asidaan ta, iso anagudong ka. Napanak imatang iti chinilas kaw. Kitam, tuyang. Naglagda chinilas na itaw. Inggatangan na kumamutan na. Eksakto lang yung kwartak. Apay, di mo makita tay chinilas ko ay nga abot timukod nan. Imbagking ka, tabakit kan. Anya, Saan mo nakasapulan ni Tibaro at chinilas? Kin may sana, nagpuskol na itadapan ti sakam. Uray san kan nga chinilas, mayatlat ta. day tanto pa'y chinilas mo tilutwak asidaan. Ay, saan ka nga kamkamalito yan? Ha? Dahil tatisan mo nga raramidan. Balbalagan ka. Katumanaol ni Brownie Inkulong ko tatila papapanan naman. Mumit adi na kaya ti maikulkulong na ita nga asaw. Bayam ijay, maumak ngamin na mapanmang birbirok kadagiti kaaruba. Ay, kaibulos. Na kat no agpukaw, siyak manen ti ibaon mo amapanmang birok. Ada ni Kwarog maibaon. Ay na, agpaspasada, saan na amasangaw? Sakton ti mapan nagbirok. Ay, siguraduam day tainteng, tamasadutak amapanmang birok kunak manan. Uwin, yung kakaibulosin ta kaasimay. Maray, anya ti makunam. Makunak itay. Day ti chinilas ko Isumot lagayam atayak ka atayak di ta sangwanan ti tersinak. Ta ipakpakitam day ta chinilas mau. Mas daawak man kan kamaray. Ididaan ti chinilas ko, permay ti pananguyaw mo. Itatabarbaro, di mo pa'y padayawan mo. Kahjak nga rod nadlaw. Ay na, nangina day to at chinilas maray. Oh? Ginatang nebadung ka. Talaga gayam adungdungwen na ka ni badong mo niya. Ay, permiya maray. For the first time, anak at chinilas ka iti baraw at chinilas. Ay na, kastoy gayam tirik na maray. Nubaro ti chinilas mo. Anya tirik nana aya. Kasla balasang ti panagriknak sika. Yay. Kasla sweet 16 na. Aya, kat padasak man mo nga raud. Takayat mo mati makarik na a sweet 6 time. Apay, dakals. Kayat kumat nga umubeng teriknak. Maray, nimot ka ba dung day ta sumuhungad? Saka-saka maut. Ay sos, nakariing mo gaya mag... Aday tan. Hoy, tuyan! Di chinilas ka! Ay, wan! Umayak ka! Ay, chinilas mo't gayam ni badung mo day ta ibaspasikat mo. Umay ka manganan ba daw? Nasaya at may, nakaluto kan. Agasam day ta sakripisyo kan ka. Ilotuan kay ti kanam. Angam sika, buludak lang data chinilas mo, nagadwa sa aum. Ay, nangina day jay. Sana bulbuluday. Mala, idasaran na ka ni tikanay. Tamapan ko pa siya rin dagiti ko kumpare kada duma. Di na pa'y nakita kay tibaroan nangina at chinilas ka. Tu. Brownie! Ay, kunak tumat ngamin kan ka, adi mo palubusan. Ang ipapilit mo mat. Ita, awanan di asom. Danag mo aya. Agsublin tulat ta. Napanla nagaram. Ay, di nak ibaon-baon ang mapanmang birok. Tadyak kayat timapan. Unay din aya. Kahit aso tamo da jay. Ay, ay, uray kidda-kiddayan nakakasta. Ha, talaga amasadutak amang birok ija asom. Ay, sige.
Uray siya kung ti aginaw. Uray anya pa'y ti ibagbagam. Kada kat kwartak dito ipitak ha. Baru da ito yan aya. Oh. Nene. Adda nga agpay sukwartam 1,000. 2,000. Sagsasanga ribo nga agpaiso. 3,000. Oh. Ay, manungay ti itangdan mo, no mapan kubiro kan dia asom. Ayan, nandi kwarog. Ay, kwarog! Ay, isaan mo nga ayaban? Siya konti mapan. Kunam di mo kaya? Kayat ko nga rudan. Inakbiro ka na ni Brown eh. Ay, sayang matday tasag sa sangaribo. Ay, sige. Biro kak ni Brown eh. Basta bayadan na. Mare, nasiputam ka di alimbabas di Twitter senam jay aso mi ani Brown eh. Wan maray, nakita ka limabas dito tersinak. Ay, nagturungan na. Birbiro kakay. Nagpaabagatan mag. Ay, nagturong nga rod di ta basketbulan. Kat amumatan no asino ti asidag ti balay na dita basketbulan. Damari tuyang ken pari badaw. Kat dita tinagturungan di aso yaw. Ay, inakman nga rod damagan kadakwada. Ay, masapol amayawid ko ni Brown ay. Ay na, bay amlat ta ka di nga agawid nga is-isaw maray. Saan mo na masapol a birukan? Umay kakiditag chismista. Ay, sayang taytangdan ko, maray. Okay, mangal daw tayo ka din. Saan pa? Saan pa yan nakaluto ni Antay? Kunak man no mangantay yan. Aglutluto ka din ni Antay. Napan na binirok nga rod ni Brown eh. Tangdanak, ket sagsasangaribo pa'y ko naman. Apay nga di na kinayaban ng kail. Siya kumatinapan ng biraw. Ni Antim nga rod. Mapan ko biro kay. Numabiro ka, siya titangda nama. Agin no na kami namang biraw. Eh basta kwarta, nagalisto kayo ko ni Antim at talaga. Tuyeng! Tuyeng! Awan kanyak di chinilas mo, apay. Ay, mapukpukaw mo din may sa chinilas ka. Nangiduli na maya. Imbatik lang di tagdan itay. Sapay di may salaang matinapukaw. Duakuman ah. Ay, biro kam tuyeng. Biro kam. Pakpakawan ti mang berbero. Ay, biro kam mo na. Oray agunget ka. Oray pa'y agsangit ka. Diyak kayak abirukay. Ay, sino ngayon tinangala di chinilas ka? Sapay mapanak ko man. Mari tuyang, pari badong. Nakita yung kadidya aso mi ani Brown eh. Awan mo't nakit-kita mi nga asaw maray. Ay, di chinilas ka. Apay mapukpukaw jay aso yaw. Ay, win nga rod. Saan man nun anagawid? Uray ni badong kumaray. Mapukpukaw jay may sa atinilas na. Iso akastana. Aya, ay kat intayon agbirok iti mapukpukaw. Ay, pang biro ka kung ngay di chinilas ka. Tu. Brownay! Tu. Brownay! Ay. Brownay! Ayan mau! Agbirbirok ka mat, kwarog. Ay, unantay. Sayang tay kwarta nga itid ni Uncle Kao. Ay, duwatan nga agbirok. Tano mabirokan ta, pagbingayan tan ajay kwarta. Anya ti makunam. Mayat na itantay. Sige, duhata namang biraw. Di ta ka abanda, tadi tuyak met abanda. Unantay. Na, si Mangpet kamutin Brown eh. Adamot inyawid mo chinilas. Nangalam iti dayta, Brown ay. Eh, paray. Na, kapayakas laman dandanagan ka. Ay, mapukpukaw di chinilas ko, akagat-katan ko, paray. Diyan nangina? Ay, isunsa mo dayta inyawid ni Brown eh. Ay, kasaritan mo din na dayta ason, paray. Na. Tay, batan na dayta chinilas ka. Ay, Brown ay. Eh. Ibatab dayta at chinilas. Kabarbaro dayta. Brown eh. Ay, saan namot ngay batan, paray? Ay, ibagaman nangina, paray. Ay, bunan niya. Ay, ibatam dayta, Brownie. Sangagasot dayta. Anya, sa nga gasot, paray. Ha? Ribo dayta. Ribo. Nangirmaw.
Ayawanin ti pasikat ko at sinilas ko kwaraw. Nginat-ngat jay asaw ni Uncle Mau. Hey, sayang. Makipagladingit ak, tataba daw. Anya makipagladingit ka. Sa anak maan matayan. Katay ta chinilas mo Kaslawan mo't namnaman na mausar mo pa'y. Ay, sapay nagngina da ito at sinilas ka. Hawanay, di may pasikat ka. Mga kakabsat, daytoy nga istorya ket kasla simple laeng itirugi. Nemno ipapatay tay tirit na kendeng dyan tayo enalaing. Ada dakel, leksyon na aglemeng itilikodan tiragsa. Video ke, panangan, ken basit ariribok iti barangay. Rugyan tayo iti may sa erabi iti kasla gaganda ilaing. Nem iti bayat ti sitget ken kalna ti balay-balay. Ada meten ti ariwawa ti saan imaknet. Ni Maray, la dapat ket agin inana iti alas 2 iti tengna ti rabi. Napasamak na saan makatorturo gapo iti napigsa panagkanta ken panagvideo ke dagiti kakaruba. Ay apo, among day tagrit na? No banog ka iti agmalem, kayat malaen dyan ti ikidem dagiti matam, nem ti kararua mo ket kasla agulayaw gapo iti boses saan na agsaldeng. Saan basta inday daytoy para kan kuana. Panagsakit ti lapayag, panagpuko ti inana, ken panaglukmeg ti ulo iti kinaimbag erabi nagbalin ay lugar ti agtutuloy kantapal, kantamanen. Niyam ditoy pailaeng na agsurupon ti komedya ken drama ti barangay. Tadagiti ag video ket saan laeng nga agkantaga po iti kayat da nga manistorbo. Ada birthday, ada barkada, ada ragsak, ada panangramba. Kadawyan daytoy iti kultura tayo kakabsa. No ada birthday, agtitipon dagiti gagayem, ada pansit, spaghetti, salad, karne, basit eleksyon no sinwerte, ken ada kaditi microphone, kasla iso ti ari ti rabi. Niyam daytoy ti makasakit, ti ilagsak ti may sakit nagbalin darigat ti sabali. Ni Maray ken dagiti kakaruba, saan da nga agked iti ragsa. Saan da nga ibagbaga nga awan ti karbengan ti tao maagramba. Niyam inton lumabas ti oras, inton alas 12 weno labi pa, inton dagiti abin, nataengan, ken nabanog itao ket agkasapulanan ti inana, dito'y somret ti saludsod. Kasano ti panagragsak isaan ay mandadael iti tal na ti kaaruba. Nakas ang ti panagdemdengdid ken Maray ta iti una, napno isuna iti pultot. Mapanak agreklamo ken kapitan, kaslakas to'y tirikna na. Amom, dagiti kastoy gutugot iti barangay ket saan ay dakel no kita manipudror. Nem no ikaw ti saan makaturturog. No sumaruno pay nga aldaw ada trabaho iti uma, ada tindaan, ada responsibilidad iti pamilya. Dakelan dayta ikaslabato iti baruko. Niyam ay di nasarita da birthday gayam dagiti barkada ni Kuarob. Ken adu gayam tina ipreparar imakan, at balin makatawan dem makauyaw ti eksena. Tatireklamo nga inday ket imadado pay tila dingit idi narik na da nga adda gayam sida. Niyam saan da met na awagan, saan da na itedan, saan da na ipakaon. Ay, dayta ti kaslatunay barangay drama, agulit gapo iti ariwawa, niyam ada met baset ay sakit iti puso gapo takasla na ipaidam iti ragsak ken makan. Dumakel pa iti tensyon ay di somret ni Marie tuyang iti istorya. Daytoy ibabae, kasla iso ti klase ikakaruba di kanayon nakaamiris, kanayon nakanggeg, ken kanayon gaad da maibagana. Nagsangpet isunar ikasla adda dala na ipamaneknek, kasla embaga na, dengget ti pag-is-istoryaan nyo. Ket dito'y nabrugi ti agsusapiat ibanag, sino ka diti agbason? Dagiti agbedio kaputa na pigsa? Dagiti agatlamo kaputa masyado da nga agpapait. Wena ti adda sa sarita makanken panangted na agpalalo iti reribo. Tinapintas iti daytoy spasama, kakabsat, ket saan may salaeng tirambeng makonsensya. Amin da adda baset kamali. Dagiti agtanta, nalipat da ti barangay ket saan laeng lugar ti ragsak da dagiti agreklamo, na ilipat da met ti no da duma, itilaksid ti angget, masapul pay laeng tinasayaat at panagsarita. Ket dagiti agururay iti sida, ay apo, iso dayta ti makatawan dem na pudno, no daduma, ti makapabangar iti putot ket saan laeng da pamakawan, no di ket may sa iplato ti pansik. Idi na basa dapay dagiti nakasurat ti kasla paglantegan wenno paalubos iti sidong ti balay, at adda di nagkariribok ti panakaawat da adda kasla pamilin, adda kasla bawal, adda kasla panangipakaamo no anya ti maawat ken saan. Iti dayta ikanito, imbes alumawag ti problema, nagbalin pa'y inakaskas dao.
Tano da duma, kasta ti barangay, may sa ibaset e papel, may sa gisinboard, may sa gisawa di saan ay nalawag, ket at balen idakel ay pagsusupyat. Dagiti tao ket at patingga i mangipaliw iti kay papanan ay kasla mangimatang iti lawag iti na alsem danom. Niyam iti likodan ti katawa, adda kinapudno, no saan ay nalawag ti komunikasyon, no saan tayo nga agsarita ay naimbag, umadayo ti puso dagiti agkaruba uray adna laeng da iti agsumbangir e balay. Ket dito'y somret ti imahe ni Kapitan Enteng, ti tao nga agtapakder iti tengda ti reribo, iti bayat ti reklamo, panagkatawa, panagputot, ken panagmamaris ti makan. Kasla ka daw yan i Kapitan iti komedya, ada ti kabsat na makatawa, ada ti boses na mabalin ay mangpapintas wenno mangparigat iti rabi, nem iti laksid ti amin, ada met ti pagbanagan. Masapul maawat ti amin dati panagkanta ket mabalin, ti birthday ket mabalin, ti ragsak ket mabalin, nem ada oras. Ada umisot luga. Ada respeto. No lumabas ti alas daes iti rabi, kasla na itukong ti mensahe, saanan nga agpadayad ti baset ay microphone, kasla awan sardeng na. Agsardeng, agpababa ti boses, wenno ipatulay ti ragsak iti wagas saan imang riribok iti aging inana. Ay, kakabsat, daytoy ti pinakanapintas eleksyon. Saan ima ikatiragsa, iturong laeng iti na saya at edalan. Ngem saan pa'y naagpatingga ti istorya nga awan ti baset, kulot ti katawa. Ada pa ni Brownie, ti aso ay kasla ada bukod na i-eksena iti drama. Agberbirok da iti kwarta, agguray da nga ada mabirukan, nem ni Brownie ket saan kwarta ti inyawid, tsinelas. Ket dila en tsinelas, no di ket baroken nagdatampay iti napated. Ay apo, iti kastoys pasama, kahit aso, makikidraman iti barangay. Titaw agkalkulasyon iti kwarta, agsarsarita iti pagbinayan, adnam na mga adda masalakniban, nem ti aso ket agsubli ay nakaidem iti tsinelas ay kasla iso ti premyo ti rabi. Makatatawa, nem adda metti. Simbola na, no daduma, iti panagbirok tayo iti ado, banag, ti masapul na ikabil ti imatang tayo ket dagiti baset e banag i masayang, mabura, wenno madadael ka po iti kinaawan panangimata. Dita ko nariknat si daytoy nga episode, uray komedya, ket adali naon na iinakana. Ta iti likodan ti ragragsak ni Kuarog ken dagiti barkada, adda kakaruba inabano. Iti likodan ti reklamo ni Maray, adda met panagkasapulan iti panakipagrekna. Iti likodan ti panangibagbaga ni Marituyang, adda met kinapudnoan no adda makan, no adda ragsa, mas nasaya at no maeraman dagiti asideg. Saan igaputa obligado ka imangted iti amin, nem gaputa iti barangay, ti baset, panangilasin iti kaaruba ket dakel ti epektona. May sa jeeping dan ipansit, may sa inasaya at esaw, may sa jiki pasensya kayo no naariwawa kami, ket mabalin imang pabang ar iti puso, napno iti angget. Ket nasikati adda iti kasasaad ni Maray, anya na iti aramidem. Agputot ka kadi? Agreklamo ka kadi idagos? Bueno umuna nga agsao iti nasayaat, ibaga nga, kabsat, agsakit meten tila payad mi, mabalin ka di na pababaan niyo base. Tanodad duma, ti panagsao ay kalmado ket napigpigsan niyang panagpukaw. Niyem no si kamet ti adda iti kasasaad dagiti agberte, masapul na amuen mo met ti panaglambak ket saan ilisensya nga manglap iti inana ti sabali. Ti tunay iragsak ket saan emang paidam iti tal na ti kaaruba. Ti tunay ipanagkakaduaket amo na no kaano nga agpukaw ti mikropono, no kaano nga agpababa ti volume, ken no kaano nga agpadala iti baset makan ikadua ti pasensya. Daytoy nga rod tinangted kanyak iti kasla narikot erik na, agkatawaak, nem agpananotak metta kasta tinapintas ay komedya ti barangay, saan laeng nga agpatawa. Ipakita na ti kinatao tayo. Ipakita na nga nalaka tayo nga agungget, nalaka tayo nga adtaray iti reklamo, nalaka tayo met na magargar ti imatang no maangot ti na imas esida. Ngem iti kamaudianan, ipalagip na kada tayo nga adna tayo isang kamaysa. Ti balay mo ket saan nakasina iti lubong ti kaaruba mo. Ti ariwawa mo ket dumanon iti kwarto ti sabali. Ti ragsak mo ket mabalin emang sugat no saan nakikuyog iti panagrayan. Niyem ti panakawat mo, ti panagpakumbaba mo, ken ti pananibagam iti pakawanan da kami, ket mabalin met mangagas. Isu nga mga kakabsat, iti daytoy pasamak ni Kapitan Enteng Laos, ado ti katawa, ado ti riribo, ada aso ay nangala iti tsinelas, ada kakaruba, ginagsakit ti lapayad, ada birthday na napno iti kanta. Ken ada leksyon as simple nem na pigsa, agragsak tayo, nem saan tayo laplipatan ti respeto.
At titipon tayo, nem saan tayo leplipatan da diti agin inana. Agkatawa tayo, nem saan tayo leplipatan da iti puso ti komedya, dalata naman ang aasi. No nagustuhan ni daytoy recap ken reaction, pakilik ti video, ag-subscribe kayo iti channel, Kapitan Enteng Los. Ken e-komento yo dito'y babano anya ti panagpunayo, no ada video iti rabi iti baranggayo, agputot kayo kadi. Makikanta kayo kadi, wenno aguray kayo nga adamated si pansit. Adyaman kami unay, ken agkita tayo manen iti sumaruno ay nakakatawan dem adaan puso istorya.